Ukanti ke xa sikhangela kuphuhliso kwezoshishino ngoku ndiza kuncokola ke namalungu e-New Creations akhona apha kum sive into yoba yeyiphi product abeze nayo inkampani yabo isenzani. Bahlekazi mandinamkele kwimbali. Siyabulela tata. Kha solo uzichaza ke mhlekazi wam. Igama lam Mathembela Madikizela ndiyenye ye-directors zika-New Creation Fragrances. Alright, kanti ke awuhambi wedwa mhlekazi wam khawuzazise na. Yes, my name is Lesego. Chase is my surname. Yes, I'm one of the directors of New Creation Products. Alright. Yes, sonke kule company. Okay. Le idea ye-New Creations ivele njani? I-idea ye-New Creation sidibene sizi-former students zase-Pentec singabahlali balapha ekuhlaleni elokishini. So ukudibana kwethu sagqiba kweloba masenze ishishini ukuphuhlisa abahlali. Sagqiba ngeshishini elizokwazi ukunceda abahlali bonke. Saqonda uba masenze imveliso ye-perfumes ne-cosmetic products, which is i-products zokuthambisa ezenwele nezenzipho. Sinazo zonke ezo products, ezinye zazo zizofika ngo-April. So abahlali ke ngoku siye sizenze thina sizi-manufacturers okanye singabavelisi. So njengoba singabavelisi abahlali baye bathenge kuthi i-products bathengise. Loo nto iyabanceda ke ukubaphuhlisa abahlali ukuze kungabikho bantu bangenamisebenzi. Ii-products zona ziyathandeka ekuhlaleni, zii-products zemihla ngemihla ezisetyenziswayo kuhle zenziwa sithi zithengisela abahlali bathengiselane ke bona. Alright. Niba ngaphi ninonke apha kule company ingu-New Creations? Si-6 kakhulu data. Si-6 singodata abayi-6. And then yeah, let me say 6, yeah. Alright. And njengoba ke nivelisa iziqholo zomzimba nezinye izinto zokuthambisa, nizithatha phi izinto enithi nizidibanise ze kuvele ezi ziqholo? Njengoba kunjalo data si-importa from Germany, inatsika i-products zethu and fragrances from Germany. So kunjalo ke data. Alright. Yeah, amafutha. I-fragrances sizi-importa eGermany kodwa zikhona ezinye raw materials esizifumana apha eSouth Africa. Omnye uzafuna ukuqonda ke ngoku into yoba ngoku ngaphandle kwenu nina baseki be-New Creations bakhona abanye abantu abakwazileyo ba imeko yabo ibe ngcono ngobukho be-New Creations? Ewe, sinabo abantu more than 10 esebezi-distributors. Sinabo nabanye njengangoku kuba njengoba sesi-advertisile banintsi abantu ababuyela kuthi abafuna ukudistributa, but sina more than 10 yabantu abafumana umvuzo wabo ngokudistributa ii-products zethu. Kwaye siyasizengeza ngoMatshi siyazilontsha, sizobe silontshela kwaLanga. I-venue still to be confirmed, but sizo-advertise emaphepheni nakoonomathotholo abantu bayazi sizozilontsha ngoMatshi. Uncedo lezezimali mhlawumbi okanye inkxaso ikhona niyifumeneyo mhlawumbi ukuze nibe niyaliqala elishishini? Ayikho inkxaso yezimali esiye sayifumana. Siye sabetha kwipokotho zethu sadibanisa siqale ngeeproducts ezimbalwa ke noko, kodwa ke zaya ngokukhula ii-products zethu. Okwangoku asikabi nalo uncedo lwezimali, sisebenza ngokwemali yethu nangemali engenayo xa sithe sathengisa ii-products siye sisongezelela ii-products zethu. Bahlekazi wam, ngenxa yexesha sininqwenelele ukuhle sithi ntingandakandini amazweni nje okugqibela kubantu abafuna ukuqala awabo amashishini. Let the people not fear ukuqala into entsha. Umuntu makaqala into entsha ayifunayo ezophumelela as long as ene-determination yokuba mayiphumelelise. Sabonga tata. Owakho umyalezo wokugqibela? Lena yimveliso yethu engaqhelekanga uba yenziwe ngabantu basekuhlaleni. Neslogan sethu sitsho sithi asiwuthobi umgangatho. Ayithi loo nto kuba zenziwe sithi sintsundu umgangatho wazo uthotyiwe. Kwaye ziyasetyenziswa ngabantu abamnyama, ngabantu bebala nabantu abamhlophe. Ngenxa yezinga lazo liphezulu liphakeme, mabangoyika abahlali mabasi-approache kuzolunga. Right. Enkosi kakhulu bahlekazi wam, ndibulele kakhulu. Ukani ke abo bendincokola nabo apho ke ngabaseki be-New Creations bakuchazela ke baneziqholo zomzimba nozithambisa sobe uphinde uxwebe kunjalo nje ibhokhwa sobe uphinde uyinuke wena. Uyakunuka kamnandi lonke ixesha bakuva abantu seza basibuye sihlangane kwixesha elizayo.